Video yatalero tionesana mmene tingatengere screenshot yokuti timene yakuti mwina mwake potenga screenshot mwina tili ndi page ngati iyi ndiye tizichita kutenga screenshot apa kenako ndikusisa ndikuzatenganso screenshot kachikena ndiye apapa tionesanano kuti tingayitenge bwanji mwakamozi chachitali chonse kuchitenga pakamodzi kuti information yonse ikhale pamodzi ndipo masana nthawi tatendonse kuti matani ndiye chimene mayenera kuchita mbwafika pa page imene mufuna kuti mutenge screenshot yayitalipo ndiye kuti mangodina mabatani ya screenshot amene magwisa ntchito ndiye kuti ngopanga chonchi ndiye kuti mosimu mumabwera timabatani ndiye kuti mangodina apa ndiye kuti makhala kuti ikupanga record zilizonse zimene ukupangamo ndiye kuti kamasesereka ndiye kuti screenshot iji imakhala kuti ikutalika ndiye kuti utha kupanga izi mpaka na pamene ukufuna kuti screenshot yakoyo ithere ndiye kuti ukapanga izozo ndikufika pamene ukuona kuti ineyo apapa ndathera kenako umadina kabatani aka ndiye zikatero imakhala kuti yatheka ndiye screenshot ija ndi imeneyi ndiye kuti utha kuona paliponse pamene unapanga record paja ndiye kuti uli ndi screenshot ya paliponse pamene umafuna basitu kupanga kwake ndi kumenekoko ndiye foni imene timagwisa ntchito mumo ndi Samsung tizipiseni foni imene timagwisa ntchito kuti zatheka kapena ayi ndingati mufuna kuti mavidiyo zingati amene wawa asamakuphonyeni osawera kupanga follow. Tiye tionanso video yotsatira.